World Indigenous Day eba hayong haptor ni hani basarok ni sal ini je palai jagmani abo United Nations 1994 ba 82 ro ni simi salete 1995 ni simi ka abo o ter senglai ka o senglai phurnu simi hingka abo ni main purpose hingkai indigenous eba hani basarok uklogo klai tongnai rok borok ni age kono rights rok akrok kuri aboni simi hingkai bani gile rights guideline rules rok abrok sengjaka main hingkai o abo World Indigenous Day ba hayung haptor ni hani basarok ni asaimani borok ni ter palai mani salno rugoi hingkai oro total hayung nangoi almost 6 to 7% borok tongo ba total population hingkai around the almost 450 million rok borok tongo gai abni bagai sumbo khobjago north east ni Tripura ni kai sumbo khobjago on 19 tribe arawo tai chini arawo 19 tribes jeta tongmani borok sumi khobjago tai bad baki khobjagya karo hindi tai bad baki sabo hongkai jotono sibo aro bukung kolok phana bukung kor bara phana indigenous ni list tribes ni list je country wo sarkari ni list tongo borok khobjago India hongkai Tripura hongkai 19 tribes khobjago hingkai aboni bisingte ang Dopha no amun sana musungo United Nations se chuno all rights of you India government state government ni andara tongoi chung all rights no implement khaina kai samung thepanani hingkai chung bahek lei tongna nang hingkai nini sathaino nini kok thaino nini culture nini kok rock protection no nung no khorang mati sanai buile no lama phurungoi dia aboni bagai no ang sanan musango is halo kebo bathai tikhlai kebo bonchi tongya tikhlai jotno khobjak hangkai chao sungsani hayungni borok indigenous rok jebabe lamatu himo o lamatu ni sumo gadale himka hangkai sini khorang jotno kusuk jagao thang sobainai ongkolok ongslo jagrok tomono sungno pailai tong nani tiprasarok bo palai obno tiprasarok ni buni Dopha ni hai tabromde Mizuro phanangkha ba Bengali phanangkha English jara sanai rok phanangkha omaike sini basana pharnani buin thaneu taibo pusorinani sini language hoite aramba khai sini mung takmung joto pharnan thangangkai মানে সিনি কম দঙি তমাকলাই না ফারজাগি তো তমাকলাই না তাইসা তাইবো তো সামং খাইজ নাং কবমা হাইকা 160 ni ha ma hai saljora chini age khosoi tongmani movement bising tioi sum indigenous tipra sarok gila male mangkha manphano abo purpose fulfill ungsuyakut hayung nagoi indigenous je lamate himbo asu sung sogoyako tal porjonto chini kok sanan jagabo sukrukjak tongkho chini man thai dom man tongman no sepla jagoi tongkho jamon ni hani right kuri nini political power ni right kuri borok kobang borok jagao hangkai borok khosoro taibo abo uklok khiklei ton jago aboni bagino chini borok ongoing fighting keep on fight abo fight bang khlaiba tokdai borok asai phurni simisa borok bumani bohogo basa tongre basa kabiable jefru bo asayo bo kapdan chego bo demand khlayo ane samungri de ne sini oro bo haino sini hawo sung khosojak sini hawo sung sokomojak sini hawo sung lahana tiu tongjak hayung nangoi siu India government se wo state government se wo je suno kusuk tongnare borobo so aw sung borono kusuk paine kusuk jak tongnare wo bo siu ang kusuk jak tongkha haifano oro pepla sangle malaya kalai kithik tongle mani jarawo sung right time or right decision nanani jara kai aboni bagai no sini borok age mangkha tabute samani tongo kai ageni sung je mangkha tabu sung thagai tongne haiya ageni rashtriti ni jarawo je mangkha যেমন টিজেস কংগ্রেস রক নি জরাবো जों এডিসি মাংখা যিনি সিট বারেখা সদর তোমানে বিস্তার অংখা তাবুংনি যে প্রজন্ম তংনাই
katal je leadership katal je movement katal je wansuk tongnai borok rok modern age ni je sikla rok wansuk dai rok borok tai onnobai bo wansuk mani bo tongo manna lamau thang tongo awon bagaino borok ni himmani paithak mani kuri borok himmang tonga nangnai ni man thaino manna bagai ঠিক জায়গা সইচুবিদান নাং বাগৈ নং একদম মুভমেন্ট মান খাই tonga nangnai aboni জীবন aboni life Kabangkokno World Indigenous Day no ruk sawi sangmui to khai kangkai tiprasani hangtai sing wan sok angkai kabangkokno state no kabangkok depend khaisok ya khlai additional bisi depend khailai mani sing nugui tongo pheba kabang ka do state no pheba arasuk phan sok sok ya ma hai tai kaisa additional sing depend khailai man jagao a jagao hapang khalaikya ba sorka phaikya kabang khlaino majority kabang kha mane bud phas bo khaika heba adang madang doctorok rije ko bokor sokor hain khlaijaki tongmani sabono nasing ba tambage rije gna ba BJP bai ti promothone alliance phasing da thangi tong na abon bagi das pending khajek tong hana nini nahar mung bahai public rok bahai no development nang nani bahai no tungna haika tong hangkai taibo din sa lai thang ma hai ngi tong bahai wanso World Indigenous Day by celebration by abo ADC Prashason state Prashason kunu related kuri phana kokai the presently ADC je autonomy body himane autonomous aboni kok simisi aboni implementation ngya kho je autonomy chini sat bai thang bai salak jak mani sat bai thang bai salak nai bagoi aro 20 mani backrank ragya ba bisibeni bekren ragri jagya hai ang matong tan bagan kai state government ni fund sara kisa misa se addition on income ngo kintu maximum income no abo state government by kasu jagoi tong mani even addition ni hasing sara agortala nok tangmaya addition ni sal segun sara agortala ne borok box khata thoimaya hai pano addition je bufang tongmani bufang tandani odikar edisini kri arone haising ni vital tandani jeni gabor di sisima rogne abo edisi proshashan thani kri abo state government ni thani se tongo abo ni bagaino abono autonomous ni fulfill talpon to ungyakho abo mannani bagoide maya na rijagya ni bagidi rijagya naki sanna de rongya na salak na de rongya omti jago tongo gesung tabukai angkai barbar sawo so Israel do farok je khosa borok phana bongni mentality bongni personality capacity eto building bongni efficient borok of high quality life quality borok na hangkai sung taibo sincere una nango abo taibo active una nango ne ang bujio ge presently procession ni hangkai abo pulling pushing business haing tanga thelari lo nungmano nungmaya bomano mumaya garinai bo boria rijak nai bo salok yade salok maya de hairo nukjagota abon bageno 1982 ni 77 schedule ungmani tal porjonto ADC ni manmani fulfill ungsukjakho sini borok na in the case of sakri political power social power state government 64 ta department tong ADC matro 13.5 ba 13 department tong abo kisa khlaise jemon health department ADCO kaithamse hospital baisa kisa department choli abla jemon inko department tong forest department 99% ADC ni thani haipana matro 3ta de 4ta range officer ADC bai naikol jago abo nung naikol de kintu nung abo revenue ke collection themia buang paimaya buang phalmeya abo naikol na bagoi simise hairo khlai abo sengsangra heleng sasa khlai tan mani abo bufur jodi মজবুত RCC kaijak solid building ni form no abo jora bai musagli chung naisingna nang o form khaijani bagai RCC building ni pillars namnam bagai no andolan khaye lokorok ongkholajak nasinglajak asada tong tidong no bubagra no kabangku khlai tabo depend khai tong mani bubagra obono samong success the khlai klang thangmano bahai wansong no politics by mungsa asambhav manikre impossible word politics by kusikri engkai tabu age je bhaimani ungkha
tabuk tai samane magai je movement khlai tongmani je salai tongmani je yapri selai tongmani abo phol kuri unglak hai angma tong agebo chung je movement khlai ka Bubagra to tau phaika age to projarok simise movement khlayo onek samay Agartala ni Deborma ba Rajbari Rajparibar ni Borok Busudati Yapri Sejak abo to chung jotono siwo so 1967 ni timi TJ TSA TKS inga so ain bai kanon bai chung mangla kha buini dofarak oro sonok sokomoi tongkha hmnai awoi mangla kha hinai bolong thanglai ka NLF team ka team ka team ka je mamani mangkha tai fight khlai tongo mane kono fight fano meaningless ya every gathering every movement is not meaningless meaning tongo haipano manfuru mana maya furu maya manya ne mage baksa khabayo baksa maya fano fight to process cholitam tabuk sanan thangka hangkai ni pura jaga se buini bumung mai mthangbai ka abo buini bosani dosi able nin bodos nini masandui ko thito mane heja maram ka muitulung tume koso sorang khable theplo phak tong mani chalta bari um khable tuisakran tong mani mora soram khable awhai ro khlaiman to nungni ni bumungai nung bui bai se feel diwoi tani hum kai ba au kai abo nini de dos da buini de dos buini Dophani Borok se nini hana bini has nam khimka nungle por asuk tong khaba nungmai thela theli simui abaina buini yase sunana ko kurei bai thang ni phan bai thang ni wan suk muk bai jot tani suba suk bai baskang ago bai Dophana khaton nanam kha khamani belai nukjago kok sakakai sajagya kok kubui sabo sajagya kaisani bodolo tongkhangkai aro ka hamia sapano kaham bodol ni phatadi ro tongnai borok hangkai kok kaham sabo hamia omti rok saya hamia no je hamia hi sanai kaham no je kaham hi sanai aboni bini sahos tongna nango je borok kaham no kaham hi sanai hamia no bo kaham hi sanai abo wansuk jangna ni nango ang omid de buzak Tipramotha bai de buzak BJP bai de buzak all labela ang thana naiya ang khai abhai se je sakri rok namani sakri rok rimani abo hamya sakri rimani kaham je mannani upojukto bororok maya tongo nijeni nogni bororok nijeni party ni bororok nijeni pocket ni bororok ang bai tongnai khemano abhai rok nguise kok banglayo kok bamani sakri rimani hamya sakri bani kaham hingga awon bagino tabo ang jenung mani ang edisi bono kaham hiya state mo kaham hiya state mo chole tongla EP rogo chole tongla national level chole tongle sakri daily tlang tongle private tlang tongle fixed bet lango nini ogo DRW tlango paid work tlango ulokai pro regular thango amteyung tongo amteyung mani jorabo baksa sakri mangkha manmani system mili liya hisabo system mili khang kai bo bezal age bo system mili hoino exam ni nai deputy pu subject yu mani abo question no leak out ngoi je borokhe exam niya bini merit dogo phayo state government dogo bo amti rok solo hoino 10323 bak thangable o 10323 nibo je neta ba je sakri maya ro case ka o case ni mane bagoi 10323 sakri thangable case ye kangla khamu tabu babun bagino management khlailai je maunu mangkha ulotai abhai tam sitong hinande kai je rinei rokba jehetu sung bhul potrika tai bomti khlaisi rinai hinede tongno aun bagino angso internal management is the best management abo dui des bai juddo nangma se asugoi salai cha nonglai pai lei bile I Dopha sakri mantong I Dopha ni borok hamsathong I rajya ni borok sakri mantong emni no ADC bo taibo jungjal tongle age CPM ni amalo 100% roster চালু করতে হবে হিনাই গিলা borok 100% roster চালু উরো খাইদি হি সাবলে আমরে তা মনকাই 100 জন চাকরিনি পোস্ট হকাই 70 জন বইনি দফা মাননাই চিনি borok 30 জন বান্দাই বা 32 জন মাননাই আমতে হিমানি বাক্সা বুঝিয়া
Engkai ADC ni je chayano charitlangnani amtui wansuk nai borok chini Tripura sani bisingma khub kom chayano tahet hor riwoi hor burum sariwoi ligila kai khlainani abose nailene butongo buini Dopha bai sajak kahangkai gose naharo buini Dopha bai sajagya sak bai sak salega gai gose nalaimea abungka Chini Dopha abono ang bai NC Devon bai yong NC Delhi thangbro sate kaisa seminar salamani ang te bin logise thanggo kok sanai thangya gabro kai ta give the definition of tribal hi mane bokai sawo the people who cannot think their future they are tribal hi sakabo je bobishot wal sungna rungya bono tribal ne angkai saka je borok thansa tongna rungya the people who cannot live together they are tribal hiwa angbo sabuka ge amti rokta nung nini jagao nung setting khlai thik thak khlai na lebiang buide se tese tuntune libo gaun bagina chini bumung kok thai jagani bumung jotto buni bumung ungthang pano tabuk che taisa change khlai na nai hangkai aro 19 tribes tin bising bo khatak khatak unglai mani nugubule hani tuyai kok thai ni tuyai kanmung sumuni tuyai angse kutor kot kotor angse sinai himang ang himang mang ang to jotono no kuju kotor nugo chini borok sawanu samai chini borong yo thanja tongya hino o thanja tongya ne boste thanja tongya abon bagai complicated abo phainai salo taibo sabna nango jesu kalai ki thikngo ason tese khasiu tab khasinani lamau thangano bubagra jehetu tabo buskang tongo Rajparibar jehetu buskang tongo Rajparibar ni thani onek daito tabu tani kai projarok aso kalai ki thiklai script ungthang ADC ungthang hakamamani ungthang Bidhan Sabha seat kom ungthang bari rikha kok borok ni phano khlai rikha haki filmani khlai rikha lost code issue no badi rikha 1990 haikle pano projarok ni movement ma aso phaika tabu Bubagra ni thani pura tabu Bubagra ni yakungo football gol nina deria Rajbarin thani tabu pura chini projarok ni Tripura sarok ni daitto tabu ei Rajbari Bubagra chini Jishnu Kotal governor purbo Tripura ni MP bongni yago se chini Tripura ni bobishot chung hamchanai de na hamchaya chung mannai de na maya tabu hangkai kok Sulaiman jora kok Salaiman jora kok ujun khlaiman jora abo tam hinai bargaining time no hairi de ang nung bai tongnai nung riya ka ang kri je proni ni phan tongo apro se dona ang amukti ni nai nung ang bai tongni hine bole ta ka phan khasung man jora tan bagai hingkai je kono mothawo ekkandiu 25 টা অঙ্গ 20টা 22টা যে প্র ওয়া অঙ্গ 25টা খাইনে বাগয় ওয়া অর্ধে কসংনা ফনা দাওই 25টা মা খাইও নিয়ে খাই বফাকংয়া নিয়ে খাই 2028 লাইয়ে 2026 নাম্বার প্রমাণ খাই রেখা আউন বাগাইনা 26 ব অমতি খাই আগক তংনি মানজরা নুং বুসুনি নি দফানা হামজাবে খাতরনা নাই না বুখুক বাইদে বুখা বাইদে ইন খিপিদো borok salaimani wansukbani jorawo walainani wawai final shape thangmani jora ngona hayang matong